Prenesimo amenge taro pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, o zadno manuš so ka iklol taro džehennem, tari jag. Prenesimo amenge leskoro liko ka ovel vrtimo ko džehennem. Deka leskoro liko tano vrtimo ki jag. Kozom vreme? Samo o Allah džanela. Kozom vreme, kozom vakti, kozom satja, kozom berša, o Allah džanela. Soske? O Allah izdigningja o oset taro vreme ko džehennemi hem ko dženeti. O oset taro vreme na postojnela više. O vreme na postojnela više. Primer, ponekogaš sian ki buti, ili pa i omladina, o poterine ki škola. Hem bešea, hem kerea buti, hem učinea, kerea, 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 kerea. Mislinea akana kuznaj kozom vreme nakhla, dikhea ko sati, pa e 21 sati nakhla. Mislinea tuke, aman be, kozom bavno džala akava vreme. A ili pa, sian ponekogaš familijaja, amalencar, sian ki jekh veselba. Hem nakhela vreme, hem khelea, hem kerea, hem asaja, hem haja, hem pijea, pa dikhea ko sati, mislinea tuke, aman be, kobor sigate gelo vreme. Odova oset na postojnela više ko džehennemi, ni pa ko dženeti. Nego ote zauvek. Pa kuznaj kozom vakti, kozom vreme odova manuš sine ko džehennemi. Hem leskoro liko iramo ko džehennemi. Phenela o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Phenela o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem: O Allah thargja i jag e džehennemeskiri 3000 berš. 3000 berš o Allah thargja i jag e džehennemeskiri. 1000 berš sa dok uli loli, pa sepak 1000 berš sa dok uli parni, pa sepak 1000 berš thargja la o Allah sa dok na uli kali. Ko džehennemi nane svetlo. Nane nešto kaj so šaj te dikhe nešto. Nego te isi samo kalipe. O šeja kale. O than kaj so sovea kalo. O than kaj so uštea kalo. Dive na dikhea. To hajbe kalo. To pibe kalo. Duri prenesimo melekja, o likja e melekongere so kazninena e manušen, kale. Hem sepak agjaar i jag da kali. Pa o Allah dela le izini, odova manuš irame likoja ko džehennemi te kerel lafi. Hem ov tano zadno so ka iklol taro džehennemi. Hem o Allah ka del le izini te kerel lafi. Odova dive, ko odola momentija našti kerea so mangea, nego o Allah dela izini. Nane sar akate ki dunja, pa ako te isi ma kefi ka džav ki džamija, ako te na, na džava. Ako te isi ma kefi ka kerav mo postibe, ka postinav, ako te na, na postinav. Ako te isi ma kefi ka džav ko bijav, ako te nane ma kefi nane te džav. Nane tu akate izbor, kefi, sar mangea tu, nego odova dive o Allah sar mangela. Hem o Allah dingja le izini te kerel lafi. Hem odova manuš ka kerel lafi: Ja Allah, o miris e džehennemeskoro otrovingja ma. Hem i jag olakiri thargja ma. Molinava tut, ja Allah, de man izini te šaj te iranav mo liko taro džehennemi. Hem o Allah ka pučel le: Ako te dozvolingjum, dali palo odova palem nešto ka rode? Ako phenela: Nane te rodav nikad. Samo molim te, ja Rab, molim te, Devla, molim te, ja Allah, iran samo mo liko taro džehennemi. Pa phenela o Allah: Vejhake jabne Adam, teško tuke, jabne Adam. De ma sovli, ka del sovli. Asoker tut, ka asokerel pe, hem ka molinel e Allahe, hem ka vikinel e Allahe, hem ka rovel e Allahe, hem sa ka kerel, samo sa dok o Allah na phenela: Dozvolimo i tuke. Iran toliko. Hem ka iranel poliko. So ka dikha? Irangja poliko taro džehenemi, so mislinena so ka dikhel angli peste? Phenela o pejgamberi, sallallahu alejhi ve sellem, angli leste ka ovel o udar taro dženeti. O dženeti isi le ofto udara. Hem leske ka ovel sigavdo jekh udar. Phenela o pejgamberi, sallallahu alejhi ve sellem, taro jekh kraj dži ko aver kraj, 40 berš mora manuš te phirel. Hem samo za te džanen, o dženeti, sar so amen isi amen ki godi, nane sar so mislinaja le amen. Isi hadisija kaj so phenela o pejgamberi, sallallahu alejhi ve sellem, o dženeti tano stvorimo sar planina, na upre. O prvo than, o dujto, o trito, o štarto, o pandžto, o eftato, pa upre eftato, o pani so čorela sar planina, hem tari strane perena o pajna so perena o dženeti, so sa ola blagodatija. Pa o tavani dženeteskoro, o troni e Allaheskoro, subhanehu ve teala. Hem akana dikhela ko odova udari dženeteskoro. Hem so ka dikhel? Ka trajnel. Ka arakhel leskoro srce rahati. Ka arakhel leskoro srce mira. Tergjola, iramo leskoro liko taro džehenemi, hem dikhela ko udari dženeteskoro. Prenesimo taro srebro, taro zlato. Ukrasimo so dijamantija, so razna boje. Hem dikhela. Hem ka trajini sa dok o Allah mangela. Ama o Allah džanela pe robo. Hem pučela le. Hem dela izini te kerel lafi. Hem akava vazdela ladžutno po šero hem phenela: Ja Allah, dozvolin mange te približinav ma ko udari dženeteskoro. Dozvolin mange samo te tergjovav angli leste. Dozvolin mange te šaj te phirav dži ko udari dženeteskoro. Samo te dikhav le hari popaše. Hem phenela o Allah: Vejhake ja ibne Adem, teško tuke, o tu manušea. Kozom hovavno sian. Neli vakergjan deka palo odova tu više nane ništo te rode. Pa akava iranela: Ja Allah, teško mange. Ah, ja Allah, of be, hem ka ufkinel, hem ka kerel: Ah be Devla, ah be Devla, ah be Devla, ka kukinel, ka kerel, ka khuvel pe sa dok o Allah ka phenel: Ak te dozvolingjum tut te približine tut ko udari dženeteskoro, dali palo odova ka rode palem nešto? Akava dikhela e Allahe, phenela: Na. Ak te dozvolingjan mange te približinav ma, te tergjovav angli udari dženeteskoro, za te šaj te dikhav popaše so isi, me palo odova nane te rodav više ništo. Pala phenela: Pa phenela, hem ka molinel e Allahe. Hem o Allah ka mukhel le te asokerel pe, hem te del sovli, hem ov ka asokerel pe, hem ka del sovli, sar o Allah so mangela. Pa o Allah ka phenel: Dozvolimo i tuke. Približin tut. Hem ka približinel pe. Ka tergjol anglo udari dženeteskoro, hem o udari dženeteskoro ka phravgjol. So ka dikhel andre? So ka dikhel andre? Svetlo. Jekh nuri so šužakerela o liko e manušeskoro. Momenti ko momenti so dikhea odova nuri, momenti ko momenti pošužo hem pošužo ovea. Rahati. Mira. Mangipe. Šužipe. Čisto. Na samo čisto sar amen deka Roma so čistinena amare dija ili amare romnja ili phenja. Nego čisto stvorimo. So phenaja, čisto dušakere manuša ka oven andre. Čisto dušakere ka oven andre. Hem ka dikhel, Hem ka rahatlenel leskiri duša. Pa o Allah džanela so i muka leskiri. Hem phenela leske: O mo robo, dali isi tut nešto te vakere? Pa akava phenela: Ja Allah, molim te, muk ma te khuvav andre. Ja Rab. A, Allah, više našti ačharav odova momenti. Ja Allah, molim te, muk ma te khuvav andre. Ja Allah ka phenel: Vejhak ja ibne Adam. Ah, be teško tuke, manuše. Neli ja so kergjan tut? Hem neli dingjan sovli? Sar šaj rode akana palem nešto? Neli dingjan lafi deka nane te rode ništo više? Ja ka phenel: Of be, ja Rab, teško mange. Ma ker ma te ovav ponižimo. Ma dozvolin te ovav najponižimo taro to stvorenje, ja Allah. So značini, muk so thabilum, muk so trungja ma jag. Akana kaj so sikavgjan mange o šužipa e dženeteskoro, ja Allah. Dozvolingjan te dikhav la, sar ma te khuvav. Pa ako te na khungjum but, but pobari kazna ka ovel ma te khuvav, me so thabilum ode. Ja Rab, ma dozvolin te ovav najponižimo taro to stvorenje. Hem ka molinel, hem ka ofkinel, hem ka kokinel, hem ka rovel, hem ka vikinel, ja Allah, hem molim te, ja Allah, molim te, ja Allah, molim te, ja Allah, sa dok o Allah ka počminel te asal. Allah ka počminel te asal, hem ka phenel: Khuv andre, mo robo. Hem ka khuvel andre. Hem Allah ka pučel le: So poželinea tuke? Ja ka phenel: Ja Allah, me mangava akava. Dindoj tuke. Me mangava akava. Den leske. Me mangava akava. Dindoj tuke. Me mangava akava da, ja Allah. Hem den leske. Sa dok nane le više so te poželinel peske. Ama sar so phenela o Allah subhanehu ve teala: Ve ma kane rabbuke nesijen. Hem ko Allah na bistergjola ništo. Pa Allah ka posetinel le: Setinea tut odova dive ki dunja? E, neli poželingjan tuke odova oto? E, ja Allah, odova da mangava. Tloj. Ja Allah, hem setinea tut odova dive ked poželingjan tuke odova, ked dikhljan kaj so phengjan: Ah, teško mange, man da te ovel ma. E, odova Allah, den leske odova da. Hem ka posetinel le ko sa odova so poželingja peske. Hem ov ka phenel: Ja Allah, odova mangava. Hem o Allah ka del le, hem ka del le, hem ka del le, sa dok više nane so te rodel. Pa Allah ka phenel: Sa i tlo, hem duplo poviše. Ha, pi zauvek, mo robo. Molinaja Allahe te kerel amen pošukar. Hem molinaja Allahe te oprostinel amen.